noddir ma ɗo. Ko min nelno Aïcha e ma quoi. Min ko Ceerno min te kon ko mi haalan ma nde ñanden kon. Ok. Ko Conakry mi wonno, on kin no arɗo noon ka kotiraaɓe an bakki ɗo parce que ko e hoore laawol mi woni quoi. Ok. On kidi déposi visa mum ɗon ko woni yaltal taw. Andi kaydi jani ko ɗo moƴƴinori Dakar ɗo. Jooni noon ɓay laani retardé seeɗa. Ɓay nde ñanden ko mi e ko peƴƴum kun ko weldijo an quoi. Nde ñande mi yiɗiɗa e Aïcha. Après min ni mo pourquoi pas so mo mari goreejo waɗɗo sérieux jo makko bo wonirta mais min kadi mo mi yewtida e talawula. Eyi, ko ɓayda andi a wata wonirde ni. O sifanno lan ɗum ɗo sa, min mo ok, ala problème. Kono ɗaani min kadi miɗo fiança. Mariage an on ko bientôt. Ah, ok, an kadi. Ok, yo Allah newnu tawne. Ok. Parce que ɗo Allah andi wawa yaade. Parce que min kadi ko ɗumanto ɗo ko haa tumeta kaydi janɗi. Haray mi yehi. A faami. Jooni noon mi faala yo tan ko mi wonta ɗo kun. Yen wondu enen ɗiɗo e feƴƴindinen kun ko hara min tuma wona lewula. Parce que mi taka ɗo. Sina kun petti ɗum ɗo, Alseni mi annda ɗo hay gooto quoi. Ok, ala problème. Si tawi wonta problème, a faami. En tout cas kadi, ɓay o expliqué lan fii ma, mi yi'ii ma kadi, mi taw vraiment a weli lan, comme no mi faalirte non kadi mi heɓiri quoi. A faami? Ok, ala problème. Parce que ɗa andi dewgal e keleyaagal na gootum. Way, way. Parce que wonno ko jommindirgol men haaldi. Way. Na keleyaagal, a faami? Way, way. Ok, an non, ɓay ko keleyaagal haalduɗen, ɗum wonta problème. Ok, ala problème. Yerta on ko mo wonta ɗo kun, hara faamu ɗon. Presque ko min e petti on ko wondi ɗa ko andi ɓay ɓe to ko grand ɓe an. Mi hersay. Mi wata kadi wiide mi luwana e hoore an ɗo. Sina ɗum la mari feere mi luugol ɗo appartement. Haa nde mi yaha kono famille an o innay ko bonnere mbuuɗi quoi. Eyi, ko bonnere mbuuɗi. Jooni min pourquoi pas mi arata mi ɓe tun min bakkondira ɗon wano ni sa aray ton a faami. Aray ko ɗum ɗo mi faala quoi. Ok, jooni ala problème. Ok, mi weltike moƴƴa. Ok, billahi hankin e nde ɓay mi yiima tawa ne mbi mi yiwma mi ɗaanaki e hoyɗa ma tun billahi. Accu ɗum ka. Billahi jooni ma hen yeeso ɗa ka. Ok, ma hen yaray ɗum si. Ok, ala problème. Yero yaltude ma Yalla ko anni. Ko ni ɓornoɗaa yaltirɗaa? Wala wata o mooɓu yimɓe e hoore am. Ko ɗum ɓornori? Kere ko bonni kon laɓaaka. Ko bonni kon laɓaaka. Jooni non ndaari no ɓornoɗaa a ƴamaaɗo. Hakkunde ma e Alla o ƴamuɗo ma ɗo si ɗum ɗo découragetaako. Ko ni o yiiri lan haa o yiɗi lan. Si mo faalaa lan kadi ko ni mi continuer. Ari mi anndaa. Min mi hewtinde. Oɗo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. En fa min ɗum ɗo aani nii la. Allahu akbar. Oɗo be mi nodda baabe ma. Grand John. Jooni min te grand 100%. Tawɗa jooni ko ya suudo lan quoi. Taw hannde ko no hoyɗa arɗa ɗo hannde. Andu mi hoyɗi. Ɓay lan anndi. Mi fodino ma min ma mi ara e ka. A wawi non, no mi respecti. En plus kadi a suuɗi lan quoi. Non mi sownaki ma faamu ɗon tun. Anndi kadi on ki grand ji ɗin soodo si ɓe yire ɗo la yaltude la yaltude sondo sondo. O yiya e hoore makko quoi. Donc no wawi ka ɓe haala. Ani bakagol no muusi quoi. Ko non, mais ko seeɗa seeɗa quoi. Sinon kula. Way ça va alhamdulillah. No programme o a deƴƴiti kadi tuma fi ɗum non. Programme o betu. Sina mi yewti e makko. Jooni ɗum vraiment ko jooni finu ɗum jooni laaɓu ɗum. O dakori? Non mi respecti o dakori. Mi hannde noon huunde wootere. Billahi sa moytaaki. Kaydiiji ma na yigita e on ɗo waɗɗaani. Min o kaydi mi yejjitay ɗum koye woni. Honno a waɗay honno? Mi heɓay sama konko laaɓu. Grand accu fii Allah menen fof menen fayaade Europe. A faami ta bonnu kaydiiji ma ɗin sabu makko quoi. Jooni dal. Waɗu feere yahaaka après nelnaama. En tout cas min e makko min yollondiri nani. Min yollondiri ɗo ko yalto e wopeti. Annda wallahi. Kala problème ko yani hakkunde amin, Aïssa ko a regidda. Ye, ɗum hara mi huɗa si mi ronka regidde ɗum, walla ala men ɗo si ko ngol laaɓu ko. Jaka. Ko laaɓude. Ma en dow. May. Ma en dow mi walla ma ko mon. Non, kumpete on neeɓi quoi. Mi yiɗaa ɗum, sagan sa nodde lan ko yo ar rek. Way ko to. Ii, an a joɗɗini lan ɗo ɗan de ay. Hanno yaha ka galle taw, hanno yaha ka galle. Non, grand, andi kam rek may, andi ko woɗɗi wa, dayagol ɗon tan, chaque fois quoi, ko ɗum famata. Ko ga. Jooni non, hannde non haalna lan, hay haalna lan ka téléphone. Ani min, ni tan an. Non, grand, andi min mi jooɗaaki quoi, grand, billahi, mi jooɗaaki. Min kayle ko watta ɗo, ko welta lan, argol jooɗo e hoore laawol quoi. Non, grand, non, non, faamu rek. Mi yaltaaki, mi wannaaki quoi, grand, billahi. Wari ko jam. Non, ene grand. Nanuma, est-ce que ɗa anndi ko jum ko wonɗa jombude? Moƴƴi non. Ɗa anndi ko? Grand, ko jum non, ko mi wannaaki de, grand, billahi. Ko no waɗi? Jum ko mi walaaki ɗum wonde, grand, billahi, ko mi walaaki ɗum few. Si wano wonno a walaaki grand, ɓa nga yaltata. Mi yaltay souvent, mi yaltay tout le temps, mi yaltay. Na anndi jum kun quoi, sa yiɓino mi kun, mi holaaki kun, na anndi ko woni to nder ton kon quoi. Ko honno waɗi, ko honno yiirɗa e makko tigi tigi, réellement, ko fijay quoi. Min ko fijay normal, ay ka ko fijay. Jokkay, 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 bayle tun, yande mi yiɗo, ha ko. Ande an, Abbola mi haalno ma ɗo. Miñan, mi haalne huunde wootere, mati kema ɗanaade, wata to ma finde. A faami? Accata haa yaha haa menen ɗiɗo min yiɗindira, famille on fof annda min, mi holliti fof. Ka mariage on hewta ɗo, fuɗɗoɗaa la wolande fii kunji on. Andi min grand, andi min grand. Ka nene goota mi fiɓataama. Goonga mi wolantama. Si mi wolanima no a fuɗɗi galam poso poso naade, mi accide programme, mi yaha, mi jokka live on. Waɗu ɗum, accitu, accitan e programme on. Ok, grand. Kadi woni wa yira yeeso quoi. Nena e fof andi ɓeɗo. Min on ko min mi yehi. Woni wa yira yeeso quoi, min mi yehi. Ko ɗum no ɗum noddirɗa, yow. Ka min mi yehi. Si ko fii ɗum tan nodditan. A nani? Si ko ɗum tan nodditan. Habbo mariage on. Assistant mariage on golla golle ma ɗe. Mi haalana ma.